vekpi in shalom. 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 Topa nang le na khang shalom nopna tawh hong sulzuih ta hen. Tuni tak adingin ah Pasian kammal sungah lutkhawm ni. I vekpi in ah simkhawm pah ni le, khat, nih, thum. Ahi zongin thuman mite zuih lampi ahih leh sun dong a tangpha semsem, zingsang khuavak tung tawh kibang hi. Khat vei lai. Ahi zongin thuman mite zuih lampi ahih leh sun dong a tangpha semsem, zingsang khuavak tung tawh kibang hi. Tuni takin ah i simkhiat kammal zangin Topan mimal khat sim a thakin hong phuanpiah ta hen. Sun nitang bang masuan a neite. Kei pen sun nitang bang masuan a neipa ka hi hi, ci-a zingsang sun nitak na pulak ding pen i an nek ding sang thupi zaw hi ve. Halleluiah. Na kiangate hopih o. Ka lampi na za hia ci o. Limtak en lai in ci o. Halleluiah. Kiho lai ni, kei nong muh nop le ni na en vilvel in ci o. Khut bengin ah Topa kammal pulak ziahziah ni. Halleluiah, praise Him. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Pasian in sun nitang bang masuan a nei dingin ah eite vaihawm hi ci. Tua ahih manin ah tuni-a i ngaihsut ding khat pen, eite pen ei geelna sungah i nuntak theih ma-a Pasian i geelna sungah a piangte hi ve. Zomi i suah nading nangawn zong ei teel hi lo. Koi ah suak ding, bang state ah piang ding, koi khua pan khang ding cih nangawn zong i Pa'n a na geel ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian i geelna sungah a kikhang ahih manin, a kipiang ahih manin, tuni takin zong Pasian in nang a dingah a geel thu pen i cahpih ding ut hi ve. Pasian in ei a dingin bang geel? Sun dong a tangpha semsem lampi hong geelsak. Eite i nuntak ding zia Pasian in na koici geel? Zingsang pana sun dong a tang. En kik sin vua leh, Pasian in nang zuih ding lampi a na geelna ah nitak a pai hia? Zan a pai hia? Khuamial a pai hia? Pai lo ahi ve. Bang pan kipan bang dong ci hia? Bang pan? Zingsang khuavak tung. Zingsang khuavak tung pana hong khang toto in ah sun dong. Ni pen zing pana sun dong sa tektek, sa tektek, tang tektek, khauh tektek. Cik cianga kia kik hiam cih leh nitak lam ciang. Ahi zong Pasian in nang le kei a dingah lam a na geelna nitak pha nawn lo ahi ve. Amen. Zani sun, zani tak, tuni sun, Jesu hangin cih thu limtakin kikum hi. Pasian in ah eite adingin ah sun lampi hong bawlsak hi. Pasian geelna sungah a piang i hih mah bangin Pasian geelna sungah i khan ding tuni-in hong hopih nuam hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Tangval khat pen nakpi takin lungkia hi ci. An ne zo nawn lo, a zingvai nitakvai geel nawn lo, a sun mang teng bei mang khin ta, a vision khempeuh zong bangmah ngaihsun nawn lo, a kaba piat ta. Bang hiam cih lungkiat mahmahna khat nei hi ci. Tua lungkiatna pen zato ah va pai in ah, a sunglam nop lohna hangin datman a kizaih leh, Tua datman pana hong suakkhia a result pen siavuante in ah gen hi ci. Tangval aw, thanem ken. Ahi zongin a tuak hi ta teh. Na gil sungah innhik a si khat om hi ci. A datman tungah innhik si khat suak mawk ahih ciang, siavuanten tua ciah kipan tangvalpa in ah, aw, hih innhik si pen ka sungah om mawk a, muat mawk ding a, kei pen bang lo hi ta ding. Tua a ngaihsut sim in ah, tua in ah amah zogawp ahih manin tangvalpa pen ni khat khit ni khat kiam hi ci. Kua mahmah in amah kilamdang tektek, a sia lama kilamdang tektek hi ta leh kua mahmah in kin lo hi ngel ding hi ven, ama kiang mi pai lo hi. Ni khat ni in ah a kithuahpih mahmah ama i lawmpa hong hawh in ah, a khualzinna pana hong tung, hong tung phet a va hawh leh a lawmpa na kiam lua. Lawm aw, bang thu le la om hiam? Bang hang hizah lungnuam lo na hiam ci-a a dot leh a datman lak hi ci. Hih innhik pen ka sungah om. Tua ahih manin ka ut kei zong kei pen hih bang masuanpi khat a nei hi mawk ing. Siavuante in ah ei kiangah kibawl zo ken cin, na hanciam zawh leh khuapi zuan in hong ci hi. Khuapi ka zuat ding a, ka kibawl nang cih tadah ka lamsap ding zong nei lo hi, ci hi ci. A lawmpa i thuakna le feeling teng a ngaihsut ciang, tua hong hawh a lawmpa in ah nakpi taka na sa ahih ciang, a khualzinna pana a ngah sum le pai teng dap phah in, a meltheh tanau teng kiangah pai in ah, a lawmpa a panpih zawh nang vaihawm a, hon khat a ngah ciang a lawmpa tawh khuapi lam zuan hi ci. Khuapi hong zuat leh khuapi sungah tun takteh zato hoih pen, siavuan hoih pen teel in ah ama kiangah kilak uh a, van hoih penpen tawh siavuanpa in amah velin datman zaih hi ci. A zaih khit teh siavuanpa in ah bang gen hiam cih leh, tangval aw, kei tun siavuan ka sep kum 30 val ta hi. Cina ka vel lakah nang zahin a dam om kei ci. Cina dinga, cina min pua kei kiang hong kilak lakah nang zah a dam om lo hi ci. Tua ahih manin nang na sungah bangmah om lopi. Nang tungah natna mal zong mu lo hi ing. En in, na result en in, bangmah om lo hi. Hih khuapi sungah ko i van sangah a hoihzaw om lo hi. Tua ahih manin ah na sungah bangmah natna om lo hi. Lungdam takin ciah in, na vision, na sunmangte zom in ci. Tangvalpa lungnuam lo lua. Tua hi leh ci-in ah ciah. Ahi zonga siavuanpa i, khuapi sungah siavuanpa i piak datman pen a et hanga bangmah kimu thei lo. A natna om lo. Ahi zonga a khua pan bua khuata pana a zaih pen en leh a sungah innhik si khat si benban mawk ahih cianga, tua in a lungsim do lua ahih takteh a ciah ding uh tak ciang a lungnuam lo lua ahih ciang siavuanpa kiang pai. Siavuanpa aw, kong pai lai-a kong paina taktak pen hih datman hanga hong pai hing. Ko lamah siavuanten datman hong zaih uh ciang hih hong suak in ah hih innhik si pen na sungah om hi ci-a tua hanga kei hong pai hing. Hong zaih kik ta peuh inla hong vel in ci. Siavuanpa in ah tangvalpa hehpih huai sa ahih cianga zaih kik hi ci. Lak mal zong om lo. Tangval, na tel nop leng siang gen ning. Na sungah bangmah om lo hi. Nang kana cina dam om lo hi ci. Cina i cih ciang amah a na a kituat ahih cianga, ahi zonga a taktaka amah na lo. Tua ciang cina dam nang kana om lo hi ci. Tua ahih maninah tua na datman sunga result pen na gil sunga om hi lo inah, hua na siavuante i a datman sungah i nih khat si hi ci. Tua datman sungah i nih si pen nang sungah hong kitawh hi bek hi ci. Nang sungah bangmah om lo hi ci hi ci. Tuni leitungin nang datman hong zaih den a, result hon khat suaksak den. Tu laitakah na phulkhak li thu inah datman hong zaih den, result pawlkhat suaksak den. Tu laitakah na zak news te inah datman hong zaih a, result pawlkhat suak den. Tua result te pen nang a dinga cidam nang hi lo. Nang a dinga mavan nang om mel lo. Nang a dinga khantoh nang om mel lo. Tua na kim na pam na environment sa om result te tungah kinga hi lecin, tua tangvalpa bang ding. Tuni takin Pasian in nang a dingin a geelna sungah khuamial om lo hi ci. Halleluiah. Zan om lo. Tua ahih manin siavuan siam penpa datman om bangin mite nang hong koicim uh, tuate tawh na kingakna pan tuni khawl ding. Pasian in nang hong koicim uh, tua tung kinga zaw ding. Mite nang koi banga min hong pia, tuate tungah kinga lo ding. Pasian in nang bangci banga min hong vuah, tua tung kinga zaw ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah na nuntak nading le na masuan dingah Pasian a na geel le nang Topa in hong muhna pen sun nitang a bang masuan a neipa hong mu. Nang na maban ding etlawm lua, na maban ding limci lua, na masuan dingte Topa inah nakpi takah thupi mahmah a na geel. Hih thu Topa in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Hih tengah i sim Lai Siangtho inah thuman mite zuih lampi ahih leh sun dong a tangpha semsem zingsang khuavak tung tawh kibang hi ci. Thuman mi a cih kuate hiam cih leh i vekin a simkhawm ding. Abraham ngaihsun un, amah in Pasian um a, ama adingin tua mah thumanna in kisimsak hi. Thuman mi a cih ciang kuate? Thu umte. Jesu i sepsa khempeuh kei ading hi ci-a a um, gupna a ngah, Jesu hanga Pasian tawh a kipawl thu um mi khat peuh Pasian in bangci ciapteh hiam cih leh thuman mi a ciamteh. Thuman mi i ngah theihna, tu mahmah dongah i ngah laina thute tusun limtakin ah kigen hi hang. Abraham thuman mi a suahna pen Pasian a up man. Nang le kei thuman mi i suahna pen Jesu Khazih tungtawna Pasian hong hehpihna na up man. Tua ahih manin thuman mi na hih nak leh Pasian in nang a dingah a geel lampi pen sun dong a tang semsem. Nitak pah nawn lo. Kiat lam pah lo. Nang ading na kiat nang Pasian vaihawm ngei lo. Na maizum nang vaihawm ngei lo. Na mindai nang Topan vaihawm ngei lo. Halleluiah. Na khantoh nang le a minthan nadinga na cih theih nang bek Pasian vaihawm. Tua hi leh thu khat hong dong nuam ing tun. Ni khat i ci sia. Nai bang ia om ye. Ni khat sung nai 24 om. Ni khat a kici pen bang pan kipan, bang pan tawp? Bang 12? 12 pan 12 cih takteh. 12 masa pen bang hun? Zingsang 12 pan nitak 12. Hia, a lai-a pawl. Ni khat i cih pen bang pan kipan, bang pan tawp? Zan 12, nitak 12. Hi leuleu. Man lo kici thei lo. Nuten thusuak khawm tam mau. Ni khat i cih pen bang pan kipan a bang pan tawp? 12 pan 12, 12 sia bang hun ia? Zan 12 pan a zing ciang zan 12 dong. I leuleu ei, thu thum pha ta ei. Ei veng, ei block teng. Ni khat a kici pen bang pan kipan a bang pan tawp? Bang e? Zan 12 pan zan sawm le, bang e? Zan nai 1 pan, zan nai 1 pan zan 12 dong. Zan nai 1 pan zan 12 dong. Pate gensak ding. Ni khat pen bang pan kipan bang pan tawp a hia? Pa nang bang ci na? Zingsang nai 1 pan nitak 12 dong. Aw, zingsang nai 1 pan a zan 12 dong. Nai 20 le nai 4 pha man diam? Ha, ok. Bang pan kipan bang pan tawp? Zingsang 12 pan zan 12, en vo guai. Tuna ei teng in a, ni khat a kici i zat zawh a za vei tampi zang ta hi ve. Ahi zongin ni khat i ciapteh dan kibang ngawl bikbek. Kibang vet lo. Kibang lo maw kai ve. Tua i ciapteh dandan le i pom i san dandan a na nuntakna leithuh luang ahi ve. Kei bang ka pi in ah bang gen hiam cih leh, ka nuih luat uh ciang hong kham ahi ve. Shh! Nui heh! Nui lei heh! Bang hang maw ci leng, na kah nang om inteh, ci pah lian ahi. Tua pen ka pi hong hilh ahi ve. A tua lai-a pen tabaw pauh lo kai ve. Tua cianga puan khat thak hong kileisak. Lungdam lua ei diang kei. Shh, diang kawh. Bang hang? Na khasiat nang om inteh. Pai lele. Tua hi leh i lungdam luat ding kiphal lo. Bang hang? Dahna khat in khup ding hi cih pen amah automatic a te lua hi ve. Tua hi takteh ni khat a ciaptehna uh ah zingsang pan kipan nitak ciangin ah ni khat cia ciamteh baih ciangah i pu i paten ni khat pen bang pan kipan? Zing pan kipan nitak ciangah ni khat hi ci amau ciamteh cia zingsang i cih pen khuavak, lungdam, lungdam, nuam, diang. Ahi zong denteh khuazing va ngeu leleu. Tun lungdam, denteh khuamial in khup, dahna in khup. Tua pen amau na pom kha uh ahi ve. Tua hi tak cianga lungdam ding hi leng lungdam ngam lo. Pasian in lungdam mahmah nang pia ta le zong lungdam ngam lo. Bang, dahna dawn kik ta uh amau. Tuni Pasian in nang le kei a ding a geelna ah zan pha lo, nitak pha lo, sun bek pha, zingsang pan sun bek om. Lungdam cih taka lungdam ding, sizena lungdam ding. Dah kikna in khup lo ding. Bang, Pasian i geelna sua tua pha lopi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a khuata a datman sunga i hnik pen na gil sunga om hi ci-a hong kibulh loh ding thupi ahi ve. Pasian in ei a ding a geelsa thu sungah, Pasian in ei a dingah a koih i destiny sungah nungta zaw ding. Topa'n mimal khat sim ngopih ciat ta hen. Halleluiah. Pasian in hong geelsakna sungah bang pha lo? Nitak pha lo, zan pha lo, khuamial pha lo, dahna pha lo, mangbatna pha lo, beidonna pha lo, cihmawhna pha lo. Tua hileh Pasian in ni khat i vekin ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Pasian i ni khat pen bang ban kipan a bang ban tawp? Bang e? Pasian ni khat pen bang ban kipan bang ban tawp? Zingsang pan nitak. Pasian ni khat pen bang pan kipan bang pan tawp? Nitak pan zingsang. Pasian ni khat pen bang pan kipan bang pan tawp? Bang pan kipan bang pan tawp? Na kianga te o pio, tu bang na hi ta na anga balte tawh kibang hi te cio. I pan thupha hong pia pia ta leh nong kiang pan peu lianlian, peu lianlian. Khatvei sim, khatvei sim kik ding, khat, nih, thum. Pasian in Pasian in ni khat pen bang pan kipan bang pan tawp? Bang pan kipan? Nit, ha? Ni? Nit. Khatvei deihtak a sim lai ding, khat, nih, thum. Pasian in Pasian in ni khat, Pasian in ni khat hi ei ci a ciaptehna sungah ni khat i cih pen bang pan kipan ci ei Pasian? Nitak. Nitak. Ya. Lai ong dektak nuam maw, ke dektak nuam? Cih tawh kibang a ve, nitak cih det kei maw ve. Pasian zei en suan nitak pa lopi. Bang bang thong a. En bo ya, nitak bangci, nitak hong bei, tua takte bang hong tung? Zingsang hong tung, tua tak ciang ni khat. Pasian ni khat sungah, Pasian in ni khat ci a geelna sungah nai 24, en i ciaptehna, aman nai bangzah ciamteh diam, tua pen thu khat koih ni. Pasian ni khat sungah zan pha lo, zan beisak lian aman. Zan bo. Tua takte zingsang khua vaksak. Tuate man ni khat a sim pan ei ve. Na kianga te hopih o. Kibang leute hoih tu ve ci o. Topan hopih ciat ta hen. Tua hi leh Pasian tawh tonkhawm nuam i hih leh Pasian i pomdan, Pasian i sandan i kisin kul ta hi ve. Tua ahih manin Pasian in thuman mi a kici nang le kei ading, a itte adinga zan gen lo. Topan hopih ciat ta hen. Zan gen lo hiah. Sun dong a tangpa semsem zingsang phalvak bang. Tua mah banga leitung a bawl liana, ni khat a kici a bawl liana i Pa in ah zan bei tawh pan lian ahi ve. Khuamial bei tawh pan, nitak bei tawh pan. Tua hi leh Pasian in nang adingin khuamial hun gen lo hi. Pasian in nang adin na dah hun ding gen lo hi. Bang hang nang gel hamtang ni a? Zan i cih pen, den a i sim Lai Siangtho sungah hih ci gen ahi ve, en vo. Khuamial pen zan ci hi ci. Khuamial pen bang ai? Zan. Zan i cih pen khuamial. Khuamial ahih ciangah khuamial i cih pen bang etsakna hiam cih leh en vo hiah. Khuamial i cih pen lungkhamna, khuamial ta ahih ciangah gamlapi kimu nawn lo, kim le pam kimu nawn lo, kilungkham ta, kilau ta, na khempeuh kitel zo nawn lo ahih tak ciangah kidipkuak, kipatau, singim, lungkham, beidong, mangbatna i etsakna pen zan ahi ve. Sun i cih pen lungnuam, sun khua hong vak ta, ni hong suak ta, na khempeuh kitel ta, lau nawn lo, buai nawn lo, hangsan ta, hih ngam ta, sem ngam ta, ci thei ta, mavang ta, daupai ta cih khempeuh etsakna pen sun kici. Tua ahih manin Pasian in khuavak pen sun ci a ci. Khuamial pen zan ci hi. Nitak beisak phot a, zingsang khuangvakte ni khatin ciamteh hi ci. Gen kik nuam ing, nang a dingin Pasian in khuamial bawl lo hi. Tua hi leh hih Pasian i hong koihsak theory na lak theih leh cikmah hun a nang na kamsiat hun ding om lo. Kamsia a kici pen Pasian i dictionary sungah om lo. Nang a ding a gel sungah om lo. Nang koih tawm lo ding. Topa na hopih ciat ta hen. Tua hi leh tuni a kua minam a piang ding i cih zong eite lai ah ama gel ahi a. Aman gel ahih leh i tot lampi ding zong ei gel ahi a, ama hong gelsak ahi a. Aman gel ahih leh ama gelna sungah nungta leng manlang tak i destiny tung ding hi ve. Tua hi leh tun bang khel ding, i khel ding pen na thupom zia na khel kul ta. Na thupom zia khel ding. Kilamdanna tampite lakah unau sungah unau nga om ding, a nu a pa sagih om ding cin e. Nu le pa in a tate uh it tuam nei lo, paih tuam nei lo, a vekpi a it khin ahi ve. Ahi zonga tate tung a piak uh kibang hi ta leh khantoh dan kibang lo. Bangin kilamdangsak hiam cih leh a thupom zia hong kilamdangsak. A khan yu chet un kilamdangsak ahi ve. A nu in ah, "Kawlpu, tua ci kei ve, tua ci kei o boih, tua ci kei o, tua ci o," a cih takteh Kawlpu a heh suak ta. "Ka nu in ah kei hong haibawl lua. Ka nu in kei hong simmawh lua. Ka nu in kei hong sai lua," ci-a Kawlpu in ah diary at ahi ve. Ahi zong a nau Thangtawng, "Tua ci kei o, tua ci inla, tua ci o, tua ci kei o," a nu in a cih leuleu leh Thangtawng in ah diary at leuleu, "Ka nu in kei hong ngai mahmah hi. Ka nu in kei hong lunghimawh mahmah hi. Ka nu in kei hong kin mahmah hi. Ka nu in kei hong awlmawh hi," ci-in diary at hi ci. Bang a kilamdang pen? A zak kammal uh kibang ahi ve. A voice uh zong kibang ahi ve. Ahi zonga bang a kibang lo pen? Wow, a khan yu chet uh kibang ahi ve. Tua hangah a diary uh kibang lo bek ahi ve. Pasian in mi khempeuh tungah guah zusak a, ni tangsak tek hi. A kibang a pia ahi ve. Ahi zonga a ngah uh kibang lo ahi ve. Bang a hiam cih leh a khan yu chet ahi ve. A thupom zia ahi ve. Topa Jesu in ah khaici vawh dan gen ahi ve. A khaici kibang, a vawhna leitang zong kibang, ahi hang a tukna kibang lo ci ahi ve. A kilamdangsak pen a tukna. Tukna i cih pen khan yu chet. Khaici kibang, leitangah a kivawh, ahi hang a tukna bangci kibang lo. Pawlkhatte suang kitawphah leitungah, pawlkhatte ling lakah. Aman ling lakah a vawh hi lo. Aman lei-ah a vawh. Tuni-a gupna ngah Pasian tanu tapa i suah khit ciang Pasian i geelna sungah i pom theih ding thupi. Pasian in a muh pen mah i muh theih ding. Pasian in hi a cih leh i hi i cih pah theih ding. Tua thupom zia pen tuni nuntakna sungah a thupi mahmah ahi hi. I vekin simkhawm ni. Tui sung en leng eima maitang i muh bangin i lungsim en leng eima pianzia kilang hi ci. Na lungsim in ah na pianzia ding pongphaw hi ci ahi ve. Na khan yu chet in ah na khantoh ding le na khantoh loh ding pongphaw hi ci. Tua ahih manin na thulak dan, na thupom zia in ah nangma i na future ding, na lithuh ding pen tua in ah bawl ahih manin ah ci ahi ve. Hi tengah mawtaw hawl thei nai lo khat highway lampi tungah nai nai khat a kilometer 150 a hat a mawtaw hawl thei lo khat in hawl ding. Tua mawtaw sungah nang tuang ding. I ngap hia? I ngap hia? Bang hang ngap lo hia? Bang hang? Muang lo. Na muan loh pen bang hi ding a muang lo ni a? Wow, kei pen sihpih ngeingei ding hi ci-a a muang lo na hi ve taktak pen. Tua mawtaw hawl siam lo pa in ah kilometer 150 tawh nai khat sungah tua speed tawh a siam lopi a mawtaw sungah tut ding a lauhuai sanga na khan yu cet man lopi a na paipai leh lauhuai zaw hi ci. Lauhuai zaw hi. Kei bangbang lawlawm thong ki-om maw na cihcih pen bangbang lawlawm hi ngawl. Na thupom zia man lo tua hang. Na kianga te hopih o. Zani yam maw ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua hi leh i ngaihsutna pen nakpi taka thupi hi ci. Hih tengah mipilte in ah altitude, mihing khat i bawah a neih a miat, mihing khat i khantoh ding, kiamsuk ding, amah i a pianzia ding a altitude pen aptitude ci, a zicin tawh kisai masa lo hi ci ahi ve. Amah bangzah a siam, amah bangzah a pil cih tawh kisai masa lo hi ci. Amah khantoh ding le khantoh loh ding pen a zicin in sai masa lo, a sai ve, a sai lo hi lo, sai masa lo, kal masa a zicin pah lo. Bang a hiam cih leh a attitude hi ci ahi ve. A tui a khaw, a thu ngaihsut dan, a thu pomzia, a thu sanzia in ah mi khat i khantoh ding le khantoh lo ding tua nakpi sak sai hi ci. Tua ahih manin ah den a nu in ah a tate nih thu a hilh lai-a a diary sunga a ki-atte a kibat loh mah banga, tuni Pasian in ni tangsak i khan yu cet kibang lo, guah zusak khan yu cet kibang lo, a kibang lo bang teka a kita ahi ve. Egypt panin Kanaan ah Topa in ah a mite a paipih lai, an zong man lo ding uh ahih ciang van panin ah tu zingsang in ah Israel mite an nek pen bang an ci ta? Tua manna pen kua nek ci a? Vantung mite nek hi ci-in Late 78 in gen ngiat ahi ve. Topa in a mite an mawkmawk pia lo. Vantung mite an pia mawk ahi ve. Ahi zonga a khan yu cet uh man lo. Tua hi leh tuni in ah Pasian in eite ading a nitak gel lo. Pasian in eite ading a khuamial gel lo. Sun dong a tang semsem zingsang phalvak a banga i masuan ding gel ahih manin, tuate bang liana i nuntakna sungah hong palhkhiat nading pen i attitude, i khan yu cet, i mindset, Pasian i khan yu cet bangin, Pasian i muh bangin, Pasian i cih banga i kibulh theih dingin ah Topa Pasian i geelna sungah a thupi mahmah ahi hi. I vekin simkhawm ni. Ahi zongin Jesu kihei-in a nungzuite a et kawmin Peter lehtai-a, Satan aw, ka nungah om in. Nang in Pasian ngaihsut bangin thu ngaihsun loin mihing ngaihsut bangin na ngaihsun hi, a ci hi, ci. Thupom zia nam nih om ahi ve. Thu ngaihsut zia nam nih om. Khatna pen Pasian i ngaihsut banga thupom zia. A nihna pen mihingte ngaihsut bang lel a thupom zia. Tuni-in ah Pasian i nasepna phualpi sungah, hualpi sungah i khantoh nop leh, Pasian i konziat sungah i khantoh nop leh, i thu ngaihsut dan laih ding. Topa in hong hopih ciat ta hen. Topa in hopih ciat ta hen. Khatna ah Pasian ngaihsut banga nang pom zaw maw? Ahih kei leh mihingte ngaihsut banga nang pom zaw? Tua pen tuni taka i lesson ding ahi ve. Pasian in ei a dingah a na geel, zan a om lo, khuamial a om lo pen i nuntakna sung hong palh nadinga Pasian ngaihsut bangmah a i ngaihsut ding thupi ahi ve. Topa in hopih ciat ta hen. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. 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 Kua ngaihsut bangin? Pasian ngaihsut banga ngaihsut sawm ding. Kumpite nihna i et tak ciangin Sunem, Sunem numeinu pen a ta si. A ta hong sih takteh a meltheihte hong pai in a tua naungek tawi-a kap kei uh ahi ve. Sunem numeinu in a behte i ang pan a ta lakhia. A si a ta pen. Amau pen ta a nei lo, Elisha in a deihsakna tawh a piak. Tua ta kum 12, kum 13 kim hong phak teng si. Sunem numeinu in a tua nau la in a inn tung dawl a, Pasian mipa ading a tuam vilvel a a lamsak. Inn tungah kahpih vingveng in Pasian mipa lupna kaden tungah lumsak in a pualam pan a tawhkalh. A pasal kiang hong pai, "U aw, nong hehpihna tawh Pasian mipa kiang paikhua nong pia in," ci ahi ve. A lawmpa in bang gen hiam cih leh, "Lawm aw, tuni pen khadet ni hi lo, Sabbath ni hi lo ahih manin pai ken. Na pai hangin Pasian mipa tawh kimu lo ding hi teh. Amah pen Kha Siangtho in a pai, a puakpuakna munah a pai hi in a, Sabbath ni khadet ni in bel koi mahmah pai lo ding." Tua pen amau hun lai-ah Pasian in a tawlngak ding hunah a piak ni ahih cianga Pasian in a thukhun pen a man kul ahih takteh, tua ni lo buang Pasian mipa om lo. Tua ahih man pai ken, na pai hangin a gimlel ni teh kimu lo ding. A nai hi peuhmah lo. Hua Karmel mual dawn pek hi lai. Pai dah ho in, i lunglen khuangaihna nungah ci hi ci ahi ve. A lawmnu in bang ci hiam cih leh, "U aw, hong hoih lel in teh," ci. "Hong paisak ta peuh in," ci. Tua leh a lawmpa in a, "Tua hi lel ah va pai ve le," ci. Tawmvei khat ngaihsun aw. A lawmpa in zuau phuak lo ahi ve. Tua ni pen Sabbath ni lo, tua te bang ni lo. Lasan khadet ni hi lo ahih tak ciang kua om lo ding? A teacher pen Elisha om lo ding ahi ve. Topa in a Philistine gam a puak maw, ahih kei leh minam dangte kiang a puak maw, kuaman gen thei lo. Tanglai a kamsangte pen amau plan zong nei mengmeng lo. Topa in a puak lianlian, puak lianlian ahih cianga, Pasian i sawlna, Pasian i puakna bek a pai uh ahih takteh kua mahmah in thei lo. Amau zong tuni kei koi a pai ding cih Topa in a gen kei buang le tel lo. Tua ahih tak cianga a pasal in a mihing i ngaihsut banga a man pen a a ngaihsut ahi ve. Khial maw man? Khial maw man? Man ahi ve. Sabbath ni lopi, khadet ni lopi a om lo ding mah ahi ve. Ahi zonga a pasal i thu ngaihsut pen pongman taka mihing ngaihsut bang a man a ngaihsut. Ahi zonga lawmnu in a, "U aw, hong hoih lel ding hi," ci ngiat ahi ve. Aman mihing ngaihsut bang ngaihsut nawn lo. Aman bangci ngaihsut, himah, a kam a gen lo hang, himah, tuni pen Pasian mipa a om loh ni hi. Topa in koi a puak, a kisam mite kiang va puak hi. Tuni in kei zong kisam ing ci ahi ve aman maw. Kei zong Pasian mipa kisam ing. Tua ahih manin ka kisapna tawh ka va paina Pasian hong mu ding ahih manin, Philistine gam a om leh zong Philistine gam panin Topa in hong puak dinga kitun tuah nung, ka lampi tasam kei ning, lawhsam kei ning, ka pai laitakin a om loh hangin kei tawh kimu tektek dingin amah hong ciah ding Pasian mi, Pasian hong puak inteh, na khempeuh hong hoih inteh. Ngaihsut dan a kibang hia? Kibang nawn lo hi ve. Dena i sim Lai Siangtho sungah Pasian ngaihsut bang na ngaihsun kei hi ci Topa Jesu in ah. A nasempa kiangah Sunama in bang gen hiam cih leh, kei kam pan thu na zak lo in ah na kal zekaisak ken ci. Nawhtaisa mahmah in ci. Tua hi ciang nasempa pen a la khau len a tai kei ve. A tonu pen tuangsak maw. Mualnuai a tun ma a Pasian in koi gam pan hiam aw Elisha tungsak tunpih lian. Tua hi ciang Elisha in a nasempa kiang bang ci hiam cih leh, Gehazi aw, manlang takin va pai in. Hua tengah nupi nu hong pai hi. Vaipi khat nei hi. Ahi zong Pasian kei hong gen lo hi ci ahi ve. Ka upmawh tuma tung pan ahih ciangah gen lo hi ngel ding. Pasian in hong gen lo hi. Ahi zong aman vaipi khat nei hi. Va dawn tuah inla, na ta a dam hiam, na pasal a dam hiam ci-in va khutlet in ci. A nasempa zong pai in ah, numei aw, na ta a dam hiam, na pasal a dam hiam a cih leh, numei in bang ci ta? Dam mah ci zen ahi. Kumpite nihna lian lina. Dam mah ci. Wow. Ei leng bang ci ding? Ne nuam le pai, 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 pai tawh ci pah ding. Hihte nupa i paizia bang hong gen kei hiam cih leh, i khen theih nang ka cihna. Na pasal a dam hiam, na ta a dam hiam, a ta a dam hiam? Dam lo, a si ahi ve. Dam mah ci ziau ahi ve man. Bang hang? A dam ding ut ahi ve. Tua hi takteh a ta Pasian in a damsak kikna en mu hi hang. Pasian ngaihsut bangin ngaihsutna pen numeinu tungah en mu ding hi ve tun. Mihing ngaihsut bang ngaihsut theihna pen a lawmpa tungah mu ding hi ve. Tuni eite adia Pasian a na geel sun nitang tawh a kibang lampi le destiny a neite i manin ah tua i nuntakna sungah a palkhiat nading pen i ngaihsutna, i thupomzia i laih kul ding hi. Pasian in nang adin bangci tua pomzaw inla, Pasian in nang tungah bang hong gen tua umzaw inla. Halleluiah. Na kianga newste thupi kei ka cih nai lo, tua sangah Pasian i kammal umzaw ding. Tuni-a tadensa na up zahin Pasian kammal um leteh na lamdang tampi mu ding hi ve. Topan hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Jesu tawh na kizop ni-a kipan nang pen khuavak ta hi ta. Pasian in bang hang nang a dia khuavak, khuamial geel lo? Jesu tawh i kizop ni-a kipan ei pen khuavak ta hi ta i ciang, khuamial tawh kisai nawn lo hi teh, ei maban ding peuhmah pen khuamial kisam lo. I vekin khat, nih, thum. Note pen khuamial sungah a om ngei hi napi-in, Topa mi na suah khit uh ciangin khuavak sungah a om hi ta na hih uh manin, khuavak sungah a om mite bangin na gamta un. Note khuamial sungah a om ngei hi mah uh teh. Note pen a kamsia ngei dingte hi mah uh teh. Ahi zongin Pasian mi na suah uh a kipan khuavak sungah na om ta uh hi. No le khuamial kisai lo hi, ci-a i Pa in hong remind hi. Limtaka lungngai ding tuni takin ah, kei khuavak ta ka hih manin Pasian in kei a dingin khuamial geel lo hi. Tua hileh khuamial a i om hun le khuavak a i om hun pianzia kibang lo. Jesu tawh i kizop ni a kipanin khuavak kisuak, i kizop ma-in khuamial sungah ki-om. Tua ahih manin ah Topa Jesu tawh kisai le kisai loh bangzah kilamdang hiam cih leh, Micah a lian 5 neu 2na, khat, nih, thum. Bethlehem Ephrathah khua aw, nang pen Judah gam khuaneu pen khat na hi a, tua ciang nang pen bang ai ta? Khuaneu pen khat na hi a ci. Version dangte na na sim lecin, Nang pen Judah gamte lakah khuaneu khuagina lo khat na hi a, ci pah hi. Ahi zongin nang sung panin ah a uk ding khat suak ding hi ci. Topa Jesu a pian nading, Jesu leitungah mi bangah hong pian ma kum 500 val lai-a prophet kamsang Micah tungtawna Topa in ah thu a genna ah, Jesu a suah ma-a a genna ah khuaneu khuagina lo kici hi ve, Judah pen. Ahi zong Topa Jesu hong suah khit lianteh, hih Lai Siangtho mah kisim in ah, laitheiten sim in ah, hong sim takteh koi banga hong gingkhia mawk a hiam cih leh, Mate lian 2 neu 5, 6, khat, nih, thum. Amaute in Ei, tua ciang bangci leuleu ahi a? Na neu kei hi ci. Jesu a pian ma ahih leh khuaneu khuagina lo na hi hi ci. Jesu a suah khit tak ciang hih tua Lai Siangtho Micah a lian 5na mah a sim kik uh ahi ve. A sim kik cianga a koi a koi cih leh kibang ci hiam kithei lo. Hih banga hong piangkhia ahi ve. Nang pen khuaneu khuagina lo na hi kei hi, hi ta. Bang hang? Mipil lite in ah kumpi a suak, kumpi a suak naungek koi a om hiam ci-a hong zon uh takteh, aksipi paipih lohpi-a amau ngaihsun tawm in ah, Herod kiangah om inteh, amah kumpi ahih ciang, ama kiangah i kei leh aman thei inteh ci-a a hoih dinga ngaihsun uh ahi ve. Va pai Herod a dot uh leh, Herod in ah kumpi suak e ci. Hei, kumpi suak pen koi om hiam a cih teh, Herod pen nuam velh nawn lo ahi ve. Kei a kumpi om lai a bang ci a kumpi suak. That na na tong ei ci pah hi. Aman thei lo. Koi a om hiam ci a thei lo. Tua ciang Herod in laitheite dong ahi ve. Laithei i cih takteh Pasian mite dong. Tua lai-ah biakna makaite dong. Biakna makaite in ah Micah a lian 5 a neu 2na ding ah i sim pen hong sim uh ahi ve. Judah gamte lakah nang pen khuaneu khuagina lo na hi kei hi, ci sim mawk uh ahi ve. A taktak pen khuaneu khuagina lo na hi hi, ahi ding ahi ve. Ahi zong hong sim uh tak na hi kei hi, kici mawk ahi ve. Bangin khel a hiam cih leh, Jesu a suah ma-in tua Bethlehem pen khuaneu khuagina lo khat ahi ve. Ahi zongah Jesu hong suah lian takteh tua khua pen khua thupi suak hi ci. Company te hanga suak hi lo. Budget hanga suak hi lo. A khua i tangthu a laih pen tua khua a suak Jesu hang ahi ve. Halleluiah. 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 Tangthu khat a kilaihna pen Jesu hang. Tua hi leh den a i sim Lai Siangtho sungah en phawk ta. Note pen khuamial sungah na om ngei mah uh hi. Ahi zongin tu-in ah khuavak sungah na om ta uh hi. Pasian mi na suah uh kipan ci ahih manin, tuni Pasian mi i suah a kipan i tangthu khempeuh zong Topan laih ahi ve. I khanggui nangawn laih ahi ve. Bang hangin aman laih? Sun nitang bang dinga eite masuan ding a geelpa ahih mana. Tua hi leh tuni Pasian i zing vaihawmna sungah Topan nang a dia khuamial koih lo cih pen tuni en i phawk hi ta. I vekin, bang hang hiam na cih uh leh, khuamial tawh ahi zongin a kipawl i hi kei hi. Eite khuamial tawh kipawl lo. Tua hi leh khuamial in nang a dinga hong buaisak nang thu om lo cih pen Jesu hang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim, Topan hopih ciat ta hen. Khat, nih, thum. Zing khuavak tawh a kibang hih nungak kua ahi hiam? Ama mel hoih mahmah a, nitang khatang a bang hi. Hih Solomon a lian 6 neu 10na ah zing khuavak tawh a kibang nungak ci hi ve. Solomon Lai Siangtho pen Khazih le pawlpi etsakna hi a, nungak ahih nak leh pawlpi ahi ei thu-um mite etsakna, tangval ahih nak leh Jesu etsakna, amau kikal ah bang ei a, a thuk mahmah lawmtate i kikal a thu tawh na na gen ahi ve. Tua ahih manin ah hih tengah khuavak tawh kibang hih nungak a cih takteh, nungak a cih takteh nang a gen nuam ahi ve. Topa Pasian in thu-um mite peuhmah khuavak bek a mu ahi ve. Tua hangah amaute masuan ding pen Topa in khuavak thu bek gelsak ahi ve. Mimal khat sim Topa in hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Khat, nih, thum. Khuamial sungah a pai mite in khuavak lianpi mu khin ta a, khuamial thuakna gam sungah a teng mite tungah khuavak tang khin zo hi. Eite nidangin Jesu tawh i kimuh lai, i kimuh ma-in ah khuamial sungah omte hi mah ding. Khuamial tawh kisaite hi mah ding. Kamsiatna, hell tawh a kisai, lungkhamna, mangbatna tawh kisaite hi kha ding. Ahi zongin Pasian sungah na om a kipan nang le tuate kisai nawn lo. Hamsiatna le nang kisai nawn lo. Lai Siangtho in a cengceng a khakha eite adinga thu hong gen ta. Topa in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A nihna, khuavak tate adingin khuamial bei. Eite khuavak tate kisuak. A nihna, khuavak ta ahi eite adinga khuamial om nawn lo. John a lian 1 neu 5na ah tua khuavak pen khuamial lakah tang a, khuamial in tua khuavak a zo kei hi. Bang hanga tun khuamial hiam cih leh ni a tum man ahi ve. Ni tum kei peuhmah leh khuamial cih om bel lo ding ahi. Na op kei leh ihmu lo, na en gige leh te zingsang te ning suak ding khuamial bo ziau tung ha. Khuavak hong tun nak leh khuamial bei lel e. Tu nang le kei pen Pasian in khuavak sungah ei hong koih ta hi ve. Halleluiah. Khuavak sungah i tun leh khuavak sungah ei i khang ding ahih leh khuamial hihna in ah nang le na masuan ah thu nei lo ahi ve. Hihte khempeuh tha tangin bawl thei lo a, beh le phungin bawl thei lo a, Jesu hang bekah i ngah ahi ve. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khuamial nangawn Pasian in ah thupha suaksak hi ci. Khuavak ta, Pasian tate a dia khuamial om nawn lo ahih manin ah, khuamial ci-a mite in a ciaptehte Pasian in a tate a dinga thupha suaksak hi ci. Khuamial in ka mit a mialsak hangin keima kihtak pen khuamial hi lo a, Pasian ahi hi ci. Khuavak tate in ah khuamial khong kihta nawn lo mah. Amau peuhmah khuamial in dep nawn lo. A zahtak uh, a kihtak uh, a thupisak uh pen Pasian bek hi ta. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leitengah khuamial nangawn thupha suaksak a cih takteh, tu-in ah i mindset laih ta ding. Na mindset laih ta ding. Na thupom zia, na thu ngaihsut zia, na thusan dan nang tung laih ta ding. Nidangin ah na lungsim lui tawh na nuntak lai-in thu khat peuhpeuh na zak ciang a sia lam bekbek ah zoh lo kiphaw ahi ve. Na mit nuai kisat. Wei, hu, ka ka na tu om ci kapkhol. Lungsim luite kici ahi ve tua pen. A mangsia, manlang taka thunget la. Hei, zen, bang a dinga a mangsia. Na ngaihsutna khel ta ding. Na lungsim thak bawl ding. Jesu hanga nang kua ciah limtaka ciah kik ding. Halleluiah. Tua ahih nak leh mite a ding khuamial, mite a ding mangbatna nangawn nang a dinga Pasian in thupha a bawl lam tel ding hi ve. A zenzen in ah leitung in khuamial kihta mahmah uh ahi ve. Ahi zong Pasian mite in khuamial kihta nawn lo. Bang hang? Amau a dia thupha a kibawlna hun suaksak ahih ciangin. Khaici khawng i pan bang hun a posak hiam cih leh khuamial sungah posak ahi. Leito, tangkhat khesuh, vukkik, khuazing cip. Tua sunga po hia. En telta. Mite in khuamial kihta, en kihta lo. Aw, khuazing ei a kicihna aw ka khaici po va ei. Cita. Mite in ah, ui, cita pai va ei a cih laitaka Pasian mite in, aw, ka khaici po va ei ci. Kibang nawn lo. Kibang nawn lo. A ngak uh kibang nawn lo. Huate in ah launa ngak, a sih ding ngak. Hih khuavak tate in ah at ding ngak, san ding ngak ta lawp lua. Na kianga te hopih, i kibang ta hia ci aw. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Wow, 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 wow. Khatvei i sanggam Kawlten leihpia ci. En bang i cia? Pengpelep, okay, pengpelep. Na mu ngei uh hia, na mu ngei uh hia? Mu ngei maw? Pengpelep khat thu hong gen nuam kei ve. Tangngol na thei uh hia? Tangngol khat an zong ding ang pusuak hi ci. An zong ding ang pusuak in ah, a inn pualam a tun takteh a khuadakdak leh a lungsim sungah phawk nei ahih cianga kap ngeungau hi ci. Kap damdam hi ci. Tua leh vakhu hong leng in ah, vakhu in tua a kahna, tangngol kahna a zak ciang maw, hong leng in ah vakhu in ah, hehnem ci. Lawm tangngol aw, bang hanga kap na hiam, bang kisam na hiam, kong huh theih ding a om hiam a cih leh, tangngol in a kah kawmkawm a gen hi ci. En ve lei kibat ngawl po. Nang liang va zial. Setkan khat sunga nang na tun zawhna pen kei kum khat nangawn a tung zo lo. A hat pen a ka pai leh zong tik, tik. No setkan khat a na tun uh pen kei kum khat a tung zo lo. I neih kibang lo. Kei zong no bangin kha deih mah sing, ci-a kap ngeungau hi ci. Tuate vakhu in ah, aw, hi thong hia. Kha ahih leh bel kei zong hong pia thei keng. Ko zong kha ka neih uh pen ka bawl theih uh hi kei in ah, a kha neisa Pasian hong suaksak ahih ciang, mana ei hong it taktak tuh ahi teh, thu ngen ve tawng le, ci-in ah vakhu in tangngol kha a neih theih nadia thu ngetpih ci. A nih vua thuk din, thu ngen, thu nget leh khan kha khat zong leng va zulna a kiang ang tu hi ci. No, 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 bang a hia na thunget uh ci, a thu teng a gen tak cianga khan kha in zong, kei zong thu ngetpih ning ci. Mah zong thu ngen. Ahi zong lo, vakhu le tangngol i thunget tan khan khan ngen zo lo. Halleluiah, thum vei khawng cin vitsa tai mang ziau. Ahi zong vakhu in a ngen ngaungau hi ci, ngen, tangngol in zong khuk din, a nget, a nget, a nget laitak vua damdama tangngol pen kigak cip hi ci. Kigak cip, kigak cip, a hu sam tektek, sam tektek, a khuamuhna mial tektek, mial tektek, mial tektek, mial tektek, mial cip, khuamu nawn lo. Kigak, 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 kigak cip nak thei nawn lo. Ui, ci tu kivei tam ei. Ca ka thungette hi sia kipan thong na, thungen maw liang, oi, zo tu ve maw. Cih tawh tang thei nawn lo hi ci. Vakhu in ahih leh bel tua pen aman tel lo hi ci, aman thu ngetpihpih ci, Topa aw, ka lawm tangngol tha deih hi, nang tha tam taktak nei lel ni hiam e, piahsah tapo tawh ci. Aman thu ngen kei, thu ngen kei, tangngol pen tang thei nawn lo, kigak cip, a khuamuhna khempeuh mial cip hi ci. Vakhu a thunget man nai lo. Thungen suak lai. Tua le den tak cianga tangngol pen dam damdam a, a kigakcip teng hong kol, hong kol, hong kol hi ci. A khuamuhna zong damdam a hong tang, hong tang, tang, tang in tua takte khua deih taka mu in amah i kigakcipna teng hong kiphelkhia in ah, tua ciang amah zong a ki-et leh pengpelep suak ci. Hua tengah pangang. Pangang ci. Tangngol i cih pen pangang hi ci. Pangang pen, hih pengpelepte pen pangang pan a piang ahi ve. Tua hi leh tawm bei ngaihsun o. Pengpelep a suah nadinga khuazing phutha ahi ve. Tua dena khua a zinga, dena a kigakcip pen ama adinga level a khan nang ahi ve. A sih nang hi lo. Leitung mite in khuamial a kihtak laitaka Pasian mite in ah khuamial kihta lo uh ahi ve. Ka level khan nang hi ci amaute. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Na thupom na laih ciang Pasian i khutma hoihte mu ding hi ve. Mite in na puan hong suahsak leh nang pen a kamsia hi lo. I puan hong kisuahsak leh bel na ahi ve. I mai bel zum mahmah ding hi ve. Na guaktang a om mawk vete. Ahi hang tua pen na kamsiat man hi lo. Puan thak khat hong kipia nuam ahi ve. Joseph a pa i puan tualpi kisuahsak ahi ve. Tua hi tak ciangah a pa sang a hau zaw Potiphar company ah manager ngah ahi a om mawk ahi. Manager puan kipia. Tua kisuah leuleu. Egypt kumpite kikepna puan kisilhsak ahi ve. Tua puan kisuahsak leuleu. Suah kong cih ziauziau ciang a suah dan pen baih lo ahi ve. Potiphar i piak puan a kisuah lai, koi a kidenna? Nang pa, hih bangin, hih bangin na gamta hi ci a, a mawh loh piak mawhna tawh kiman ahi ve. Thong a kidenna ahi ve. Puan suah hong kisuahsak pen baih lo ahi ve. Khuamial a kici pen leitung mite in kihta ta leh Pasian mite in ah khantoh nang hi ci a amau mu thei uh ahi ve. Topan hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh pangang a dinga dena khuamial pen ama dia bang suak ahi a? Ama ding bang suak? A level a kiamna maw a khanna? A khanna ahih manin aman khuamial a kihta lai dia? Kihta nawn lo ding, a tate kiang gen ahi ve. Yo ciang thu ngen tu hing yong. Thu i nget ciang hong ngah tu. Na mu na hong mial tu maw. Lau ngawl tu ne he le. Ci thei ta ahi ve aman. Halleluiah. Halleluiah. Ahi hangah hih thu aman phiattan nai kei leh pen a tate hilh thei lo ding ahi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah Pasian mipa in ah khuamial kihta keng ci ta. Khuavakta Pasian mite in ah khuamial kihta lo. Amau a dia thusia om lo. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Thuthumna ah khuavaktate a dia thusia om lo. Kuate a dingin? Khuavaktate a dinga. Pasian mite a ding. Thu um mite a dia thusia om lo. Khat, nih, thum. Amah in thusia zak ding lau lo hi. Topa muanga a lungsim a kip hi. Thusia zak ding lau lo. Khuamial la lau nawn lo. Thusia la lau nawn lo. Bang hang thusia zak ding lau lo? Ama dia thusia om lo. Tuni Pasian in nang a dinga a gel pen sun nitang bang masuan hong gelsak ahi ve. Tua sungah khuamial pha lo, thusia zong pha lo. Topan hopih ciat ta hen. Tua hi leh na ngaihsutna khatah ngaihsun ding na hi ve. Na lungsim lui in ah thusia om lo cih pen tua, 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 tua kigen setset khawng thusia mah hi ngawl hi ci ding na hi ve. Leitung a dia thusiate nang a dia thusia hi nawn lo. Leitung mite in khuamial ah a kihtakte nang a dingah na level khan nang hi ta. Nang a dia kihtak ding om lo. Lai Siangtho khat simkhawm ni, khat, nih, thum. Topa in Leah a kimuhdahna a theih ciangin amah in a naubu honsak hi. Tua ciang Pasian in kua naubu honsak? Leah naubu honsak. Bang hanga honsak? Bang hanga honsak? A kimuhdah man ahi ve. Kimuhdahna i cih pen thusia hia thupha hia? Thusia khat ahi ve. Ahi zong Leah a dinga thusia hia thupha hia? Thupha hi mawk ahi ve. Kimudah kei leh nau a nei thei dia? Leah pen a cing hi ci-a amau minamte sungah mi kamsia sayen sungah a kigual khin ahi ve. Tua laitaka min mudah ahih tak cianga a muhdahna thu Pasian in thei ci. Kawl lai sungah tih mian tawh a kha ci ahi ve. Tih thei mian mu. Pasian in theih le muh thuah. Tua cianga Leah mite in mudah hi. Leah adin mite in thusia pai hi cih Topan a muh ciang Leah i naubu honsak hi ci ahi ve. Ta pia ci lo. Ta pia leh pen a kan a tat hi ding ven. Ta pasal bangzah, tanu bangzah cih ciang khawl ding ve. Tun ta pia lo, a naubu honsak. A deihna bang, an deih zahzah nei thei. 20,000 a deih leh nei thei. Tuni na nuntakna sungah leitung pana thusia kicite na kiang hong tun takteh Pasian in na naubu hong honsak nang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Na ma hong honsak ding, na sipuai hong honsak ding, na mabing teng hong honsak ding, na fal kel lo teng Topan lemkhiatsak ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah amau adinga thusia om om lo? Om lo. Khuavak tate adinga thusia om lo. Tuni na mindset laih ta ding. Kei Pasian ta hi na cih lak leh nang ading thusia om lo. Nang ading mangsia om lo. Topan mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Amen. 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 En vo ia, a naubu a honsak hi, ahi hangin bang ci ta, Rachel cing hi. Muhdah a thuaknu a naubu kihong a, a mudahte a naubu kikhak hi ci. Na kiangate hopih o, hong mudah nawn ken, na kikhak nop kei ci. Topan hopih ciat ta hen. Na kiangate hopih leuleu o. Muhdahna bel ken deih mahmah ing na ci o. Amen. Hong kipia thei thupha khat hi zen ahi. Tua hi leh tuni Leah in ah ta hong nei ahi ve. A tapa upa pen Reuben hong suak. Leah lungdam lua. Ta neih cih pen leitung ah bawl thei lo. Late 127, tang 3 tang 4 na ah Pasian bekin pia hi ci. Tua hi takteh Leah tungah Pasian khut mang tun takteh Leah lungdam lua ahih cianga Reuben min a phuah ding ni Leah in kua teng sam ahi a, amah a mudah teng ko kik nuam maw, ga leh san nuam, cici nyetnyet thong pi laih me cih dan a sam hi lo, lungsim siangtho taktak tawh, lungdam mahmahna tawh a sam ahi ve, pheisa pia ngiat. Pia in ah sam, a lawmte pen a pai ding uh lah haksa sa, a pai loh ding lah haksa sa. Sih tu nauh suang pai uh ahi ve. Tuang pai uh. Leah in ah amau kiang tun takteh, lawmte aw, no kong telkhialhna hong maisak un. Na tung vuah ka khasiatna zong hong maisak un. Ken no kei hong simmawh, hong gensia, hong pampaih ka sak leh, no hong simmawh, hong gensia, hong pampaih hi peuhmah lo. Ka neih zawh loh ding, ka ngah zawh loh ding thupha hong thalawhpih na hih lam uh thei paning hong maisak in, ci-in a lawmte kiangah maisakna ngen mawk ahi ve. Ringgit 20,000 teh pia. A lungdam luatna tawh kong gen nop thu pen, kongchaw a bawl theite adinga bang kisam ai? Kongcian kisam den ahi ve. Topa nong hopih ciat ta hi. Halleluiah. Pasian mite adinga thusia om ngei lo. Pasian mite adinga na khempeuh Topa in ah thupha a laihsak den ahi ve. Topa in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. Khat, nih, thum. Faro in mite a paisak ciangin lampi tom pen hi ta se leh Pasian in Philistine gam tawnin amaute paipih lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amaute in gal a tuah ciangin mite khisikin Egypt ah a ciah kik khak ding hi, a ci hi ci. En vo hiah. Faro in Israel mite pai ta un ci-a, permit pia a, khuan pia a paisak tak ciang ci ahi ve. Philistine gam tawn le Egypt pana Khanaan pen tawmvei sua tung ziau ding. Kal khat sua tung ziau ding. Gares Pandi pan hi leh ni 40 a tung ziau ding. Tun pen tom mahmah lam tangsi, tomsi a tung pah ziau ding hi napi in Topa in tua lam tawtpih lo hi ci. Pasian in dan a piakna hi lo in ah, Pasian piak Khanaan limtakah a luah theih nang uh hi ci ahi ve. Tung baih tung hak thupi lo, koici tun Pasian tua deih ahi ve. Topa in hopih ciat ta hen. Tua hi leh Israel mite ading a sia om hia? Om ngiat lo. Kei ka vai hai lei sa den don khi ve aw. Na cih pen na kilehkik nang pawlkhat a omte Topa in deih lua hi ciang. Na muanhuai nang. A muanhuai nang ahi ve. Pasian tate adinga khuamial om lo hi. Pasian nang adin a sia gel lo hi. Tua ahih manin na khempeuh tu-in thupha tawh khup sawm ding hi teh. Thupha tawh laih sawm ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. I vekin simkhawm ni. Mei sungah tui tawh a dim ciangin guah in hong zu hi ci ahi ve. En vo hiah. မိုးတိမ်တို့သည် မိုးရေနှင့် ပြည့်သောအခါ မြေပေါ်မှာ ရွာသွန်းသည် ci. Meite tui a dim ciang guah a zu hi ci. Guah i cih pen guah bawl dan Topa in hong hilh hi ta hi ve. Guah koici zuksak ding cih aman hilh ta. Mei tawh tui gawm leng guah a zu hi ci. Guah i cih pen thupha a gen nuam ahi ve. Thupha guah bang hong zu ding hi. Hong zu suk hen a tampi. Na nuntakna sungah thupha koici bawl ding cih hong hilh ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang le bang gawm ding hiam cih leh mei le bang gawm ding? Tui. Tui a kici pen Pasian kammal. Pasian i pomzia, Pasian i ngaihsutzia, tui. Mei a kici pen, den a i gen, leitung mite a ding khuamialte, leitung mite a dinga thusia lasiate, leitung mite a dinga a mangbat huai khempeuh pen meilom kici. Tua bang khuahun na tuah ciang tui tawh gawm ding hi ci. Tua hi leh nang a dinga guah suak ding. Amen. Amen. Guah hong zuk dong ngak ding hi lo, guah a zuk nadinga vaihawm ding. Tua pen hih tengah Topa in a mite tungah a na gen thu khat ahi hi. Samuel nihna lian 16, neu 12na ah tua bang sep ding dan Lai Siangtho in gen ahi ve. David a tapa Absalom in a pa that a, a pa tokhom luah dingin gal hong thawh ciang, David in a, ka ta lawmlawm ahih ciangin a taidah ning, hong that zaw hen. Hih thu a kizak bekbek zong kei a dingin a van gik lo ta ci. Tai sawm lo. Tua leh gam mi khempeuh in, Topa aw, nang pen kote 30,000 sang na thupi zaw hi ci. I gam sungah mi 30,000 i si hangin gamdangte buai lo dinga, nang si kici peuhmah leh mite khutnuai-ah i gam tung ding hi. Kote nong khualna tawh hong taita peuh in ci ahi ve. Tua ciangah David pen nambat khatna maizum mahmah ahi ve. A tangthu nuam lo ahi te maw? A nihna ah a van gik mahmah ahi ve, nasa mahmah ahi ve. A sunga piang a ta in nasa mahmah, khasia mahmah in, kumpipa hi napi in khedap bulh lo a, dialkang khat khim a Olive mual nuai-ah khitui kia ngelhngelh kawmin hong pai hi ci. Tua laitakin ah David in bang kisam ding? Mi khat hong pai ding, a hehnep ding. Nidanga ka kepsa teng, nidanga ka pattahsate bek hong pai in ah hong hehnem leh cih ngaihsun kha ding ahi ve, David in ah. Tua laitakah a galah Simei hong pai hi ci. Limtaka a pattahsa Simei hong pai in ah, aw, Simei in ah, hua Benjamin suanpa in ah kei hong hehnem ding hong pai ahi ve maw ci a, David in ah a vanzang tuama a na ngak leh Simei pen a gal khat hong tun takteh David ko gawpin ci ahi ve. Hamsiatin phuisam a, suang le leiphil tawh deng hi ci. David a hamsiat gawpna Abishai, David i kuyandaw-pa Abishai a zak takteh, na sa luai cianga kumpipa aw, a khuan khat vei hong pia in, tum thum suah phei ning ci, namsau tawh. Tuate David i dawnna pen hih ahi ve. David in ah, Abishai, na tem a pai-ah siatin, tuni ka tuah thu pen nang tawh kisai lo hi ci. Pasian in phal kei leh, Simei in ah kei hong siat thei lo ding hi ci zen ahi ve. Pasian i a khuan om kei leh a cil kei lamah leng lo ding hi ci. Ka mawh lohpi mawh hing ci-a, ka khial lohpi khial hing ci-a, hamsiat na ngah lo ding pa hong hamsiat mawk ahih tak ciang, Pasian in tuni-a a gen kammal teng kei a dingin thupha suaksak ding hi ci ahi ve. Tua banga aman a lethuh a meilom khempeuh guah a bawl ahi ve. Tua bang lian mahin David in thaltang khat zong lawn lo, kumpi tokhom tungah kikoih kik ahi ve. A gal khempeuh beimang ahi ve. Tuni-a i gen nop bang ahi hiam? Thupha a laih ding. Thupha a laih ding. Na khuahunte thupha a laih ta ding. Leitung a dinga hamsiatna tawh a kibang khempeuh nang thupha a laihkhia ding. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. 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 Abishai bangin thangpaihna, hehna le kamsiatna la ngei lo ding. Kei a dingin Pasian in zan geel lo hi. Pasian in kei a dingin ah sun tawh a kibang lampi kei a dingin geel hi. Tuni-a ka mai-a khuamial le ka mai-a mei khempeuh kei a dingin Pasian kong cianin bawl hi. Kei a ding thupha suak ding hi. Ci ngiat ding hi teh. Jesu Khazih hanga a tuam vilvel a nangah hamphatna khat ahi tua pen. Halleluiah. Halleluiah. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. Amen. David kiangah Simei in hong puak pen thupha hi a, hamsiatna hi a? Hamsiatna hi ve. Tun David a dia bang suak ahi a? Thupha suak ahi. Hamsiatna thupha suak. Gal lelhna hong puak khempeuh galzawhna suak. A manna khempeuh thupha laih. Thuhilhkikna 23 neu 5-na, note hong it lua ka hih manin na tungah hong tung ding hamsiatna khempeuh thupha laih ning ci ve Pasian in. Tua ahih manin Pasian in hong it lua ahih tak ciang ei a dinga na khempeuh aman thupha laih ding. Bang hang? Pasian in nang hong kin lua. Bang hang? Pasian in nang hong thupi ngaihsut lua. Kuate zah hong kin a hiam cih leh simkhawm ni. Ama lunghimawh pen vantung mite hi lo a, Abraham suante a lunghimawh ahihna thu hong kitel hi ci. Vantung mite lunghimawh lo. Kuate bek lunghimawh hi a? Abraham suan a cih takte tu laitakah Israelte a gen hi lo. Israelte pen Jacob suan. Abraham suan a cihte Jesu tawh a kisai thu-um mite a gen nuam. Tua ahih manin Topa Jesu in ci, Kawl lai sungah na sim leuteh, ei a sung pen tua pah lo. Jesu in ah a kianga om vantung mite lunghimawh hi lo a ci. Abraham suan Jesu tawh a kisai ei thu-um mite hong lunghimawh mahmah hi ci. Tua ahih manin ah tuni takin mi siangthote tungah ngak koici mat ding cih Pasian kammal in ei hong hilh ahi ve. Mite matsa koici nek ding hi lo. Nang mahmah in ngak koici mat ding. Halleluiah. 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 Tuni kiphawk den kei ding. Kei ka lampi pen sun nitang tawh a kibang lampi a nei ka hi. Amen. Kei le ka khangte pen sun nitang a bang dingte hi uh. Na zak kho hun khempeuh David bangin tuni thupha a laih kipan ding hi uh teh. Tua in Topa nang hong lunghimawhna le hong deihsakna hi. I Pa kiangah vantung mite naitakah a kim tengah lengleng uh hi. Eite sangin vantung mite le Jesu kinai zaw ahih takteh amaute aman lunghimawh kha ding, lunghimawh inteh i cih leh lunghimawh lo. Pasian mi zat mahmah pa in bang gen hiam cih leh, ka phei tungah ka zawh ngeu tu hi ci. Ka lawmnu an buk ah om hi ci. Ka zawh ngeu tawh sang ka lawmnu tawh kinai zaw ing ci. Bang hiam cih leh ka zawh ngeu ka phei tung a tut leh hang ken ngaih phawk keng ci. Ka lawmnu phawk zaw ing ci. Vantung mite i Pa kiangah naitakah om hang, i Pa lungtang a la pen nang bek na hi. Tua ahih man aman nang hong lunghimawh hi. Na samzang malpha zah zong sim ahih leh, bang hang na case, na vaite, na lunghimawhnate aman bang hang don lo a om mawk ding. Tuni leitung in nang hong koici muh, tua tung kinga kenla, Pasian in nang a dia bang gel ta cih thu tungah kinga ding hi hang. Tuni takin nitang a bang masuan Topa Pasian in na tungah hong zangsak henla, nang a dingah a kivaihawm hamsiatna khempeuh thupha suak ta hen. I vekpi in a dingto in i Pa tungah tuni in thu gen nuam hang. Ute naute, Simei in ah David a hamsiat tua ciang tawh khawl lo hi. David mahmah in tuni-a ka tuahkhak khempeuh Pasian in kei a dingin thupha suaksak ding hi, ci tektek hi. Tuni nang a dingin zong na thuzak nuam lo khempeuh tuni tak mahmah in thupha in khel ding hi teh. Na khansa cet nuam lo khempeuh Pasian i thumaanna nuai-ah thupha in khel sawm ding hi teh. Lamakaite tungtawnin la khat sa in ah i Pa lungngai pak ni. Tuni na kam pan na genkhiat ding, i Pa zak ding, na pulak ding thu pen na destiny na tun pah nang ahih lam mangngilh kenla, na lei thuhte hong kikhel nang hi cih zong phawk ding hi.